No, mañana va a estar verga, güey, las capotraviesas, ¿no? ¿Son capotraviesas? No, Son carreras de motocross. me media recorta, entonces. Selección recorrido a México nada más. Esa Iliana, tú. A ver los cuatro. Vete a la verga, papá, no mames, vete a la verga, 750 nada más. ¿Cuánto? 750, motor. Una topper. Pero aplaudan, Luis, Verga, yo me agarro como una araña, me agarro como una araña.